Guten Tag, Kinder. So, yesterday we were learning unofficial time, the time that you use when you speak to someone, spoken language. In spoken language, you use unofficial time, correct? So, let us revise the part that we learned yesterday and then go ahead. So, let's start. So, as we saw yesterday, first we take the reference of the exact time, that is, minute hand is at 12 o'clock. In that case, we say es ist 8 Uhr. For example, in the middle clock, es ist 8 Uhr. But now, if there are 15 minutes to 8 o'clock, then we say es ist Viertel vor 8. Viertel means 15 minutes and 4 means before. So, es ist Viertel vor 8. Similarly, if 15 minutes have passed 8 o'clock, then we say es ist Viertel nach 8. Correct? So 4 and nach. And 15 minutes means Viertel. Now the same applies to 10 minutes also. We say 10 instead of Viertel. 10 vor and 10 nach. Zum Beispiel in der Mitte, es ist 5 Uhr. Links, es ist 10 vor 5. Und rechts, es ist 10 nach 5. Correct? So now, let us go ahead and learn some more rules related to unofficial time. So let's go. Now, like we said for Viertel and 10, similarly we can say the same for 5 Minuten. So now instead of Viertel and 10, we have to say 5. Simple. So in der Mitte haben wir es ist 3 Uhr, links es ist 5 Uhr, Entschuldigung, es ist 5 vor 3. Correct? 5 minutes before 3 o'clock. Es ist 5 vor 3 und rechts es ist 5 nach 3. 5 Minuten after 3 o'clock. Correct? Simple. Noch ein Beispiel. In der Mitte haben wir 7. Es ist 7 Uhr. Links, es ist 5 vor 7 und rechts, es ist 5 nach 7. Correct? 5 minutes before and 5 minutes after. Here are some more examples. Es ist 10 Uhr. 5 minutes before that, es ist 5 vor 10 and 5 minutes after, es ist 5 nach 10. Es ist 11 Uhr. Es ist 5 vor 11. Es ist 5 nach 11. Es ist 12 Uhr. Es ist 5 vor 12. Es ist 5 nach 12. Okay? Extremely simple. For and nach. Now the same thing applies if there are only 2 to 3 minutes remaining to some time. For example, if you see in the middle clock, it is 11 o'clock. To the left hand side, there are only 3 minutes to 11 o'clock. And to the right hand side, there are only 3 minutes after 11 o'clock. So in this case, we use the word kurz. Kurz means a very short time. Very short. So kurz means a very short time. So es ist kurz vor 11 means a very less time before 11. And to the right hand side, es ist kurz nach 11. Just 2 to 3 minutes after 11 o'clock. So kurz vor and kurz nach. Here are some more examples. Es ist 7 Uhr. To the left hand side, it is 6:57, means only 3 minutes are remaining for 7 o'clock. It is almost 7 o'clock. So you say es ist kurz vor 7. And to the right hand side, only 3 minutes have passed after 7 o'clock. So es ist kurz nach 7. Es ist 8 Uhr. Es ist kurz vor 8. Es ist kurz nach 8. So here both the times, there are only 2 minutes before 8 o'clock and 2 minutes after 8 o'clock. Es ist 9 Uhr. Es ist kurz vor 9. Es ist kurz nach 9. Es ist 10 Uhr.
Es ist kurz vor 10. Es ist kurz nach 10. So whatever it is, you have to say kurz vor that hours. For example, kurz vor 8 and kurz nach 8. Okay? Simple. Now let us see if the minute hand is at 6. So we already know left hand side es ist 3 Uhr. Simple. But now if there are 30 minutes remaining for 3 o'clock, we say es ist halb 3. So actually it is 2:30, not 3:30. 2:30, but the next hour is 3. There are 30 minutes to 3 o'clock. So we say es ist halb 3. Es ist 12 Uhr. And 11:30 es ist halb 12 because 30 minutes are remaining for 12 o'clock. So we always have to tell the next number. If it is 11:30, you have to say halb 12. 10:30 es ist halb 11. 4:30 halb 5. So you tell the next number always. Next number. Okay? Simple. Some examples. Es ist 7 Uhr. 6:30 es ist halb 7. Es ist 8 Uhr. 7:30 es ist halb 8. Es ist 9 Uhr. 8:30 ist halb 9. 9:30 is halb 10. And 10:30 is halb 11. Okay, always tell the next number. Now, similar to what we learned earlier, if it is 2:30, es ist halb 3. We have learned this now. But now, if there are 5 minutes to 2:30, so we say es ist 5 vor halb 3. Because 2:30 is halb 3 and there are 5 minutes before that. Correct? So 5 vor halb 3. And if 5 minutes have passed 2:30, 5 nach halb 3. Okay, es ist halb 3. 5 minutes before that, es ist 5 vor halb 3. And 5 minutes after that, 5 nach halb 3. Okay? Similarly now, if it is 2:30, we know es ist halb 3. But if there are 10 minutes before 2:30, we say es ist 10 vor halb 3. And if 10 minutes have passed 2:30, we say es ist 10 nach halb 3. Okay? Now there is one more way of saying this. If the minute hand is at 4 or 8, what is the other way? Es ist 20 nach 2. Okay? Like we said, Viertel nach 2 is 2:15 is Viertel nach 2. 2:10 is 10 nach 2. 2:05 is 5 nach 2. 2:20 is 20 nach 2. Okay? Similarly, to the right hand side, if you see, it is 2:40. If 5 minutes are there for 3 o'clock, we say 5 vor 3. 10 minutes before 3 o'clock, 10 vor 3. 15 minutes before 3 o'clock, Viertel vor 3. And 20 minutes before 3 o'clock is 20 vor 3. Correct? But this does not hold for 25 minutes before or after. For 25, you have to take the reference of halb 3 only. Okay, for 20 minutes, you can take the reference of the next time. Okay, simple. So we'll practice this in the worksheet and you will be more confident about this topic. Okay, good. Tschüss.